November on kõle ja sombune aeg ja õue just ei kutsu ja mõnusam tundub toas istuda. Aga samas mulle meeldib igal ajal metsas käia, sest alati on märgata midagi põnevat. Siin metsas ma kohe märkasin seda ilusat uhket vana surnud puud. Ja ta näeb hoopis teistsugune välja kui need männid, mis tema ümber kasvavad. Ja ta on sellepärast nii teistmoodi, et ta on kunagi kasvanud lagedal ja see ülejäänud mets, mis tema ümber kasvab, on sellest männist oluliselt noorem. Metsas ei ole ainult suured puud, vaid on ka väiksed puud. Siin on näha palju väikseid noori kuuski, aga nad kasvavad siin pimedas ja sellepärast nad ei kasva mitte kõrgusesse, vaid pigem kasvavad laiusesse. Selliseid kuuski kutsutakse vihmavarju kuuskedeks. Ja on näha, et nende külgvõrsed on pikemad kui tipuvõrse. Ja see tähendab, et nende kasv kõrgusesse on tohutult aeglane. Ja need väiksed puud võivad olla päris vanad, üllatavalt vanad. Ma arvan, et kui me näeme sellist vaatepilti, kus on palju puid pikali maast, siis meile tundub, et see on kole ja see tuleks ruttu ära koristada. Aga tegelikult on surnud puid hästi oluline elupaik paljudele liigirühmadele, eriti seentele, ja sellised alasid on oluline alles hoida ja mitte koristada ja võib-olla me peaksime muutma oma esteetikat ja hakkama seda surnud puitu metsas hindama ja märkama. See mets siin on suvel hoopis teistsugune kui sügisel, sest see tüvi siin minu taga on Pärna tüvi ja kui ta lehes on, siis see mets on siin väga pime ja hämar. Aga just sügisel tulevad sellised tüved väga hästi välja ja neid on väga hea pildistada ja vaadata. Sügisel on hea metsast otsida seeni ja kui söögiseened on läbi ja neid enam naljalt ei leia, siis puuseeni pildistamiseks ja muidu imetamiseks leiab alati. Et siit me leidsime näiteks ühe pajukaku. Selle Pärna juures võib tekida küsimus, et miks ta nii veidra kujuga on. Aga mingil haja hetkel on ta kaotanud oma ladva. Võib-olla keegi on selle otsast ära ammustanud. Ja sellepärast on kaks kõrvaloksa hakanud seda ladva asendama. Ja sellepärast ta sellise naljaka kuju moodustabki.